Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курса тыр-пул акаҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 163 000 гектар лаптӑк ҫинче акнӑ. Ку планпа палӑртнин 76 проценчӗ. Ҫур аки мӗнле иртни пирки паян министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Шӑмӑршӑпа Елчӗк районӗсенче акса пӗтернипе пӗрех. Елчӗксем 14, Патӑрьел районӗнче 11 000 гектар ҫурхи культурӑсене акнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем 1230 гектар куккурус акса хӑварнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫурхи кунпа туллин усӑ курса ака ӗҫӗсене 5-7 кунта вӗҫлес тӗллевлӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 4000 гектар лартнӑ. Улма-ҫырла 328 гектар йышӑнать. Ҫӗр улми лартассипе Патӑрьелпе Комсомольски районӗсем малта пыраҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе туса илнипе пӗрлех ӑна тухӑҫлӑ вырнаҫтарасси пирки те халех шутламалла. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене 680 миллион тенкӗлӗх ҫӑмӑллӑх панӑ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫитес 3 ҫулхи адреслӑ инвестици программи еплерех пурнӑҫа кӗнипе паллаштарчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра вӗренӳ, культура, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 67 ҫӗнӗ объект тума тата киввисене юсама палӑртнӑ. Ӑна валли 3 миллиард тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ.